Литературни ГӀалгӀайче деха оаха шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга массанега. Таханара вай вӀашагӀкхетар оаха дукхагӀча даькъе берий йоазошта лаьрхӀа да. Къаьстта жанр вай хьаийцача дувцарашта. Тха тохкамча ТӀой-Юртарча школа болхло, хьехархо Арчакхнаькъан Аьсет я. Аьсет, маьрша йоагӀийла. Сай дика хилда шун, маьрша долда шун. Тахан аз аьннача тайпара берашта яздаь дола дувцараш. Цун кӀийле йолаш хургда вай къамаьл. ХӀанз дукхагӀча даькъе вай ер передача дӀайолалехь къамаьл деш, аьлар-кх, литературни ГӀалгӀайчен тӀара цхьацца дувцараш деш оаха берашца. Иштта салоӀа сахьат хул тха аьле. Мишта хьаоалаш из моттиг? Тхьовра аз ма аллара, школе аз хьеха дукха ха яц. ХӀаьта из кӀезига атта йола тха урок тема йолча хана хьа, салоӀа минот тха йолча хана хьа, литературни ГӀалгӀайче тӀа кӀезига болх бе хьож тхо. Берашца, дешашца чулоацам тохкаш, анализ е аьнна, хьажа вӀаштӀехьадоал тхо. Бераш чӀоагӀа сакъердам луш, цу литературни ГӀалгӀайчера дувцараш чӀоагӀа безам болаш, из тохкам бе, иштта дӀайода тха, укх тохкамаш дӀайода тха урок. Бераш кхетабой из тохкам? Кхетабайташ, цу хӀора царна дӀахьалха доаккхаш, эггара хьалха тхо дӀадоданча хана хьа, кӀезига хало яр царна анализаш тохкам бе, дувцарашта, фаьлгашта. Иштта царна цу хӀора дӀахьалха доаккхаш, нийсача наькъа тӀа боаккхаш, из анализ е аьнна, бе дӀайода. Юрта дахаш дола бераш хабара шаьра хул аз зийнад из. ГӀалгӀай мотт дика ховш хулаш хилаций? Хул. ТӀаккха цу даькъа тӀа ма Ӏаяха хало хила йиш яц царна? КӀезига хало яр царна, из хӀама ший хьалха юхьӀаьржача классашца цар из баь боацарг хинна хургдар царна. КӀезига зӀамагӀа болча хана из анализ е аьнна, из мишта да. ТӀаккха пхелагӀча классе денз царна кӀезига из анализ е, тохкам бе, дӀа ма долай литература. Из бахьан долаш кӀезига атта долаш санна хет сона. Вай хьажа тахан цхьацца тохкамаш де. Ер аз оттадаь книжка да берашта. Аьсет, «Къовро» яхаш да ер дувцар. Вал дага доацаш шело этта, ка етташ хьийкхача михо кагъяь уллар, Ӏуйрра тхо хьалгӀайттача бӀарда Къовро. Из бӀаргагушшехь елха йолаелар лале. Иштта я цун оамал, хьайбайгӀа е гаьнагӀа е къахеташ. «Мусик, енний из?» — хаьттар цо сога. Маьлхар, маьлхар сона хьабӀарахьежа. Тхога ладувгӀаш лаьтта дади велавелар. Ай, мичара, ма елха лале! Къовро, вай чу а йихьа, юхьича, дийна лургья. Мелча хича Ӏочуоттаяр оаха Къовро, шоллагӀча дийнахьа гӀор дӀа а яьнна, елаш мо латтар из. Цхьа-ши бутт баьлча, чӀонкаш техар Къоврона. «Хьажал, — аьлар лалега дадис. — БӀарий Къовро дийна ецаре чӀонкаш тохаргьяцар хьона цун, лале?» ЙиӀиг чӀоагӀа гӀадъяха, тӀоараш вӀашкадетташ, тувсалуш, халхайолаш хилар даьхача сахьата. БӀаьсти яларга хьежаш да тхо, Къовро дӀайоагӀа. Цох башха га хургья, тхо долча бӀараш дӀадоагӀаргдий шо, бераш? Ераш-м хӀанзалехь бӀарашца тувсаш ба, беций? Я, ба. ХӀанз фу хетаргдар аьнна хет хьона укх дувцарах, берашта мишта тохкаргдар оаш ер? Хоза чулоацам болаш яздаьд, Ӏа, из дувцар. КӀоарга чулоацам болаш да из. Берашца хӀанз оаха из тохкам бе, тхо анализ де доданчул тӀехьагӀа. Эггара хьалха хӀанз цар кхыдола оаха дувцараш дешаш хинначул тӀехьагӀа сурт оттаде безам болаш хул из, сурт оттадаь, иштта атта хургья тхона анализ еш аьнна хуле, хӀанз цу техка дувцаре чулоацам тохкаш хинначул тӀехьагӀа. Из иштта сурт оттаяйтаргдар аз, хӀанз урока оаха из болх беш хинначул тӀехьагӀа. ТӀаккха иштта къовронаш юхера, гаьнаш юхера, из зе долга, из де йиш йоацарга, из цунна техкам тӀабахийта хьожаргьяр со. Из бераш, Ераш михо ма йохаяьй? ХӀа, михо йохаяь, вешта, бераш уж хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа, хӀанз цу тӀа ма йохий, чу а яхьа, хила ӀочуйийгӀа из, метта йоагӀаргйолаш сатувсаш ма даьдий цар из. ТӀаккха шоллагӀча дийнахьа чӀонкаш хьахайра йоах цар цунах. Цхьа ха яьлча. Цхьа ха яьлча, ну, из хӀанз иштта михо юхаяьле, дӀакхесса йиш йола йиш я аьнна, цхьачар талмаста, из мезаш яцар аьнна, дӀакхоссаргьяр аз. Аз ца деш, хӀурмат доацаш. ХӀурмат де аьнна. Къахетам боацаш. Иштта хӀурмат де аьнна, къахетаме, хӀурмат деш вола сагага из къахетаме волаш хургма вий из саг. Из да долаш санна, иштта чулоацам бе хьожаргдар тхо. МалагӀа оамалаш Ӏомаю аьнна хет хьона укх дувцаро? Берашта къаьстта. Эггара хьалха хӀаман хӀурмат дар аьнна хет сона, къахетаме хилар а, воккха саг зӀамагӀа вар а, из къахетаме хинначул тӀехьагӀа, малагӀа дола хӀама цхьа хоза хургдолаш санна да-кх из. Цунца къахьегам, къахьегам беций укх юкъе? Къахьегам а йисо цунца. Из лелае еза цар, из къовро. ДӀахача Ӏанна. ТӀаккха бӀаьсти хӀама яьлла дӀае еза. ДӀаенначул тӀехьагӀа юха хий тохаш. Хий тохаш. Из лорае еза цар, езаций? Еза. ТӀаккха берашка долча къахьегам ма бий из, беций? Да. БоккхагӀчарна Ӏаяха боккха къахьегам хургбацар цох. ТӀаккха кхаь даькъах латташ хул из. Къахьегаме, къахетамагӀе, хӀурмат дарагӀе хӀаман. Даьла раьза хилва. Ер «Саьрга соалоз» яхаш да ер дувцар. Саьрга соалоз я, Ӏийсай. Масса йоагӀа из гулнах чу. Мехал хьалхаяла гӀерташ мо шок етташ. Лелош, соалоз е дагадехар сона. Дадай аьшка чоалхе дӀачуваха, соалозаш йола аьшка саьрг лахар аз. ТӀаккха из боагӀача беса сатбе даггахьа гон етта волавалар. Саьрг сатдацар, чӀоагӀа бар из. Ӏаламате чӀоагӀа. Из болх беш со воаллача гӀолла Ӏийса вера. Ер пхьар болх ба яй, хьавале, тха дади волча хургда вай, аьлар цо сога. Сих-сиха пхьоале кхаьчар тхо. Ӏа доацаш мо яйх яр цу чу. Тхо бӀаргагуш яхьа ший болх соцабаь, пхьаро хаьттар: «Фу леладу оаш, кӀантий?» Оахош бен никъ дӀабийцар оаха. Ер хилчарех хӀама дац, аьлар цо, саьрг хьаба. Минот ялалехь пишка чу кхаьчарий аьшка саьрг. ТӀаккха из оагӀора боахаш, гон етта волавалар пхьар. Топпар мо кӀаьдденнача аьшко говзанчо яхар хьадора. Цкъа шийлача хилва кхесса. Сона юххе Ӏооттаяр Ӏийсай дадес соалоз. Ма чӀоагӀа гӀадвахар со, хӀанз цхьана хехк азе, Ӏийсазе саьрг соалозаш. Аьсет, уж мерза эпитеташ йий, цу берий дувцарашта юкъе кхувлаш йола. Тхьоврарча йоазонхоша, хӀанз къаьстта Чеховс, Горькийс, Толстойс къаьстта, хӀанз берий йоазон юкъе иха вий хьогӀ из аьнна моттаргдолаш саг ма вий из, веций? Уж лерхӀаме йоацаш санна хийттад царна. Бераш сов доастам даха мегаргдац яхад цар. ЗӀамига деш хӀама, лоаца деш царца йола уйла. Царца из эрсаша ма аллара сюси-пуси яхаш дола хӀама. ТӀаккха уж моттигаш белгга цар хьоахаеш хилча, дарбан лохаш йола молхаш санна, цу берий оамал тоаергйолаш дола хӀама. Цар нигат хоза лургдолаш, оамал чӀоагӀъергйолаш, сакхетам кӀоаргбергболаш дола хӀама деша деза царна яхад цар. ХӀанз къаьстта Горькийс мишта яхад? Цхьачар Чуковскийна дӀатӀадихьад уж дешаш, бакъдар хӀана алац, Горький хьисапе да уж. Тхьовра цун статьяш, цо дунен юкъерча лиге дийцача къамаьлага ладийгӀача, хоалу из, цо яхад: берашта боккхийчарна санна дика язде деза, дика яздаь Ӏе йиш яц, тӀех дика язде деза. Фу яхилга да из дукхагӀча даькъе? Цар психологи ховш, царга хьожаш лар тӀа, цар зем беш, цар сакхетам кхоачаш, царна нийса хулаш. Хьо царех лакхагӀа хилча, хьо тхоцара вац аьнна юкъера воаккхаргва цар сакхетам. Иштта дий из? Нийса да-кх из. Нийса долаш санна хет сона, хӀанз Ӏа ма аллара, боккхагӀчарна яздаьчул кӀезига дукхагӀа кхетам луш, сакхетам цар дикагӀа кхетаргболаш, царна аттагӀа хургдолаш, царна яздаь дола дувцараш, фаьлгаш дукха теркам тӀабахийта безаш санна хет сона. Хьехам хургболаш царна, дукхача хӀаман хьурмат де, къахетаме хургболаш. Иштта язъеш санна хет сона уж берий дукха язъеш дола произведенеш, дувцараш дале, фаьлгаш дале. ЗӀамига волча хана денз цар хьаӀомадаьр, боккхий хилча кӀезига накъадаргда ма дий царна. Цу хана зӀамагӀа болча хана дӀа мара, хьаӀомадаьр мара, боккха хилча хьаде, царна аттагӀа хургдолаш санна хет сона уж язъяьчул тӀехьагӀа. Дуненча юкъера конференцех ше волаш, хӀанз къаьстта берашта лаьрхӀа долча литературах ше къамаьл деш, Горькийс яхад: валлахӀи, доацарца а яздеш, нийсса шоашта болаш санна, вай уж зем беш, вешта уллув ца лелабой, цар литература аьнна хийра даьнна. Хийра даь йиш яц. Юкъарча литература геттара гаьна хургда из. ТӀаккха хӀанз оаш шоай хьехамашта юкъе, хетаргахьа, уж моттигаш вӀашагӀкхухь хургья-кх. Кхухьий оаш? ХӀанз урока тӀара аз ма аллара, зӀамагӀчарна хьех аз, пхелагӀча классечарна хьехаш я со. ИслагӀча классечарна юкъера, хӀанз царна юкъера дукха башхало ма йий, пхелагӀча классе бараш зӀамига ма дий уж ийслагӀча классечарна юкъера. ТӀаккха хӀанз мероприяти йилла урокаш оаха еча хана пхелагӀча классе бараш юкъе бахьа хьож со. ХӀана аьлча хӀанз цхьавар юхаузалуш хул пхелагӀча классе вар. Со зӀамига ма вий со юкъе, мероприяти юкъе, йилла урока юкъе вахийта со. Ваха безам боаца аьнна, хӀанз цхьайолча хана ваха йиш яц хьа, вӀаштӀехьадаьдац из стихотворени Ӏомае, из байт Ӏомае, масала, из илли даккха вӀаштӀехьадаьдац хьа аьнначул тӀехьагӀа аз алац аз, вӀаштӀехьа ма доала, царна уж лораде латтаргболаш санна дий, хӀанз ер воккха ва-кх, хӀанз сона юхе, со укхунна юхе зӀамига ма вий аьнна. Царна из дегабуам хургбоацаш, дукха йолча хана йилла урокашта, мероприятеш юкъе бахьа хьож со зӀамагӀа дола бераш. ТӀаккха геттара из мероприяти, йилла урок яьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа цу хӀаман сакъердам болаш, чӀоагӀа раьза болаш, юха маца хургья мероприятеш, юха йилла урокаш йолча хана сога дакъа лоацийта дий Ӏа, во мишта дийцар аз, ийслагӀча классе дагӀаш дола бераш мо йийцайий аз яхаш, чӀоагӀа цу хӀаман теркам тӀабахийта хьож из. Амма алара, зӀамагӀа ма дий аьнна, акхар Ӏомадаргдацар аьнна, юстара ца а боахаш, цу боккхагӀчарна нийсса царна лораде дӀабахийта безаш санна хет сона, царна, цар Ӏомадаргдолаш дукхача хӀаман хьаӀомаболаш, цу боккхагӀчарца царна дикача хӀаман хьаӀомаболаш санна хет сона, зӀамагӀчарна хьехам лургболаш. Нийса да из. ХӀанз аз зийнад из, ше зӀамагӀа вале а, юкъе кхаччалца мара из веце вокхунна. ХӀаьта а цо хьаькъала ийша ва хьо, из санна майра вац хьо аьлча, из зӀамига кӀаьнк гарре эга волалу из. Волалу, из долаш да. Яхь я из, цунца кхесташ йола яхь. ТӀаккха из психологи, цар сакхетам, уж мишта-мишта Ӏомабе беза, вай кӀоарга ца тохкаш хилча, из техка долаш дола хӀама нийса шаьра царна дӀадухьал ца хьош хилча, инжи бабба уж. Бабба. Инжи оамал Ӏомаергья цар. Хийрал хургья цар, шоайла, цул совнагӀа, эггара вогӀа да цар хьаххалар. Хьаххалар. Шоайла. Царна юкъе яхь хила еза сийрдехь. Сийрдехь. Со хул валар Ӏийса санна хоза аьнна хеташ. Со хул валар Муса санна хьаькъал долаш. Иштта дола хоза хӀамаш Ӏомадеш дола дувцараш, байташ Ӏаламате чӀоагӀа эшаш я. ХӀанз а, хьалха-м цу хӀаман бакъдар аьлча, Ӏаламате ала, хоза дикка, сона хеташ, терко еш хиннаб вай боккхагӀа бола йоазонхой. Ер «Боча цӀераш» яхаш да ер дувцар. Тха коарча берашта юкъе цаӀ вац боча цӀи йоацаш. Сабар дел, сабар дел, ва дер Ӏийса. Дуккхача йижарий воша ва Ӏийса. Уж берригаш а цул боккхагӀа ба, хӀаьта а хана нийсвеннача къонахчунца дармо да цар шоай вешийцара йистхилар а, гӀулакх а. Цудухьа берригаш кӀаьнкаш хьог Ӏийсайх. Со а хьог. ХӀанзалехьа а цох лерттӀа къонах хургволга оаха кхетаделга хургда-кх из, Ӏийсай 10 шу мара ма даьннадац. Сои Чопаи цул кӀезига дукха доккхагӀа да. Мамедики, Чопаи, Ӏийсаи кхо доттагӀа ва оал тхо массане. Эздий, тӀах аьнна зӀамсаг ва Ӏийса. Тха ханара юхайиагаш, зийнад из. Ӏийсайгахьа бар лекхаш хул каст-каста. Тамаш яц. Цо школе тхол дикагӀа деш, говр мара сах хоахк, чкъаьро мо никъ ду, массаза а доккхача хьоалчагӀе ваха араваьлча мо шу баьккхе хул цун кочче хачи. Ӏийсайгара масал эца, цун тара хила, оал тхога цӀагӀарчар. ЧӀоагӀа-м ловра тхона цун тара хила. Шоаш во цӀерашта цар ца тохкаре тхох. Фу ма медик ва со царна, 12 шу даьнна къонах, помидор санна цӀийла аьла, шийга чопа аьнна кхайкача, хьалъэттача, чопа ма вий ший Даьла тӀех. ТӀабохаш бола гӀирс а, ботинкаш а, сохк денз боккхача наькъа тикачура ма йий тхона. Тхо доккха хиннар деций из? Ер ма чӀоагӀа ма медик ва, 40 ког болаш, аьлар са наьнага тикача латтачо. Из шийга ца луш мо мара валла теркалданзар цо, аьннар са нанас. Хьагучох кховш шу даллалца сох ма медик яха дагам даьр ба са цӀагӀарбараш. ТӀаккха кхийрача наха а иштта яха деций сох? Яха да дер, тешам ма. Аз цхьа хӀама кхетадаьд. Юххьанца хьоца дувзаденна дола дика а во а хьа цӀагӀара доагӀа. Гаргарча наьха хьоцара лерхӀам лерттӀа хуле, иштта хул хьоцара лерхӀам хийрача наьха. Хетаргахьа, эздий хила атталаре, Ӏийса санна хургвар ше вола кӀаьнк. Цун даь-дас оалаш хезад сона: цӀен юкъ, боча дукъ. Ма дика болх ба, из фуд аз хӀанзале кхетадаь. Оаш кхетадаьдий из фуд, бераш? Долче язде сога, са цӀи Мухьаммад я. Уж боча цӀераш дукха юкъ еций гӀалгӀашта юкъе? Дукха яржай вай гӀалгӀай фусама юкъе. Тайп-тайпара, ший йолча тайпара цӀераш хьа ца йоахаш. Дукха бараш нийслу-кх хӀанз, ишколе тӀехьабаьхкача, да-нана тӀехьабаьхкача цхьайолча хана цецъяьле уйла ю-кх аз, вай фу цӀи я укхо яьккхар, кхыча тайпара цӀи яьккхаш ма вагӀий ер школе вагӀача хана, аьле. Сога хаьттача тӀехьа, иштта яккха еза аьнна хетац сона, ший яккха езаш йола тайпара цӀи яьккхача хана, масала, боккхагӀча аьнна юхе укх ший класс нийсархошта юхе из цӀи яьккхача тӀехьа цхьа юхаозавала, из новкъа хиле, кӀезига велха, дагахьа волаш санна, иштта латташ хул дукхагӀа йолча хана кӀаьнкаш хулаш хӀанз сона аз зийнад из болх йолаш школе. Асет, дукха ийший хулий уж? Хул-кх уж хӀанз из моттиг шоашта ший, цхьан классе деша багӀаш бола берашта юхе шийга из аьнначул тӀехьа геттара цхьа корта Ӏочубеле, йиша юхе хьувз-кх из, цхьа вийха хьувз-кх из. Ший кӀаьнчул тӀехьа тӀаккха йоах, дӀаболхаш цхьан цӀа зийнад аз царна юкъа. Цхьа хӀама дӀадувц цо ший даьга. Ну, яха хургда-кх цо, со деша багӀаш бола са нийсархошта юхе цу тайпара из ма яха сох цӀи яха. ТӀехбеттамаш да хургда? Хургда. Хургдий? Из хӀама дукха из ма дой, бераш хӀаьта а, са сай урока из къизал чӀоагӀа йоал хьона берех. Кхетадац цар из мел хала да, мел дега из Ӏоткъам болаш да. ХӀаьта аз иштта сайна урока, са урока багӀаш иштта Ӏоткъамаш да, хеза дац со вешта, перемена хуле араваьлча, иштта сайна хезача, хьачубийхе, къаьстта ший, масала, ши кӀаьнк хьачувийхе, иштта кхетам бе, хьехар де аьнна хьож со, хӀаьта бехказа баьле дӀаухаш, из ду хоза дӀакхийтте дӀаболха кӀаьнкаш. ДукхагӀа йолча хана из мо да хӀама кӀаьнкашта юкъе нийслу, йиӀигашта юкъе сона сайна дайна дац из бакъ. Тора ма аллара, из цӀагӀарчар ца оалаш хинначул тӀехьа, масала, хургда-м да из, школе деша багӀаш бола кӀаьнкаш цу тайпара, уж сакъердаме цӀераш йоахарга. Из цӀагӀара хьадоагӀаш санна хет-кх сона. ЙиӀигашта-м бочал хоза ма хетий. КӀаьдал хоза хет, бочал хоза хет. Цудухьа уж йиӀигаш, ераш кӀаьнкаш ба. Йоккха юкъ ма йоалий цар оамала юкъе, ялций? Цунга хьежжа оттадар аьнна хет сона хӀанз укх дувцар тӀа цар хаттараш. ХӀанз дӀай-хьай аргдарий цар из, хӀама я аш цӀи, хӀама я вош цӀи аьнна, е дувцар дийцачул тӀехьагӀа? Оалаш-м хургда. Но сона нийсденна хӀанз Ӏа яхача тайпара йиӀигаш из дукха теркам ца беш санна хет сона, боча хиларах а, хац сона кӀезига кӀаьдагӀа уж йиӀигаш хиларах. ДукхагӀа цун теркам тӀабахийтараш кӀаьнкаш сай нийсбенна, кӀаьнкаш аьнна масал доаладар аз. ХӀанз болх, урок. Бакъ кӀаьнкаш ма бий ераш, укх дувцараш. Ба. Асет, хӀанз дукхагӀча даькъе берашта вай жанраш хьаийцача, фаьлгаш дукхагӀа деза аьнна хет сона. Дезаций царна фаьлгаш? Аз дувцац хьона, да, пишка тӀа вагӀаш, ше мел дар хьа а хинна ваьгӀа саг. Уж моргаш, фаьлгаш-м тхьоврача хана денз хьа цу боккхача эрсий йоазонхоша даьсса хӀама да из, дезаш хӀама дац уж, цу тайпарча хӀамо хьаькъал Ӏомадац яхаш, уж тохкамаш хиннад цар. Цар из каст-каста дувцаш хиннад, йоазув дисад. ТӀаккха вешта цхьа хозадар, дикадар къоасталуш, кегаденнар тоадеш, из кертера турпалхо цу фаьлга юкъера хилча, Ӏаламате ала хоза уйла чуйосс аьнна хет сона берашта. Со а хургвар иштта. Аз дергдар из морг, из дика хӀама ма дий, тӀаккха цу турпалхочун санна цӀи хозаргьяр са, аьнна, уж беркате уйлаш дег чу юш царна. ТӀаккха цу мо болча нахах отт уж беркате къонахий. Уж сица Ӏа уж хоза оамалаш кхоабаш хилча, уж Ӏа кхееш хилча, бер долча хана цхьан тайпара хьеч хьо цу оамалга. Хьо воккха мел хул, уж оамалаш хьоца йоккха хул уж. Хилаций? Хьа сакхетамга хьежжа. ТӀаккха цу сакхетамга хьежжа, из дика а во а къоасталуш, дика саг отт цунах. ХӀанз вай эрсий йоазонхошта юкъе, къаьстта кердабаьнначарна юкъе фаьлгаш яздеш, из хӀама тохкаш, Ӏаьржа дари, кӀай дари, дӀай-хьай юстара доаккхаш моттигаш хӀанз нийслу вай фуннагӀа дувце. ХӀанз дукха ха йоацаш «Кукольная комедия» яхаш цхьа фаьлг бийшаб аз. Из Янгфельди Витковичи язбаь ба. ТӀаккха цига ювцаш я Лиля яхаш цхьа йиӀиг. Из Лиля яхаш йола йиӀиг чӀоагӀа боча Ӏомаяь я из. Дази, нанази. Цу бочала тӀагӀолла Ӏаламате ала нахаца бирсе я, нахах ца яшаш я, дика хоза оамал йоацаш я, безаме йоацаш я, къизе кхувл из. ТӀаккха цох фу хул? Волшебник оалий вай? Из цо зиъзий, цох тиниг хьайий, из яхье-яхье тикача йохка Ӏооттаю. Лиля цига дӀакхаьчача, уж мо тинигаш цига дукха хул. ТӀаккха ше мел долаш дола хӀама кхетаду цар, цу тинигаша. Цхьабакъда сакхетам лакхбе, безаме хила, Ӏимерза хила, нахаца да, дукха-дукха къахьега дезаш хул цар. Хилаций? Яху. ТӀаккха мел кӀоарга уйла яций, мел хьаькъале ба из фаьлг. Цига яц хьона яс моттиг. Иштта хетий хьона? Иштта долаш санна хет сона из. ТӀаккха эрсаша оал дукхагӀча даькъе: фаьлг, фаьлг аьле. Фаьлг из бале, из хьаькъале язбаь хилча, цу юкъе боккха-боккха пайда латт. ТӀаккха цхьаькха а, хӀанз сона хоза хеташ, Прокофьева яздаьдар: «Удивительные приключения мальчика без тени и тень без мальчика» яхаш. Из фаьлг ба, МоцагӀа-МоцагӀа Витя хиннав, чӀоагӀа кура сонта зӀамсаг хиннав. ШийгӀа мара ца вашаш, ший дар мара хьаькъал ца лоархӀаш. ТӀаккха шахматаш хиннай цун эггара чӀоагӀагӀа, цо лоархӀаш а, цу юкъе дакъа лоацаш а, цу тӀа гӀолла цо говзал Ӏомаяь а, яхьашка из котвувлаш а. ТӀаккха лелаш цо фу зийнад? Йоккха чӀоагӀа хоза поп ягӀай цар дешара кхуврче коа. Цу попа кӀал Ӏохувшаш салоӀаш хиннад нах. Ӏийне хоза деций? ЙӀайха йолча хана. ТӀаккха бераш цу кӀал чӀоагӀа сакъердаш хиннад. Из воллий ший чура, из хьалха яьнна вахача цо дика техад цу гаьна. Цу гаьна цо дика тоххашехь, цун ӀиндагӀ йий, цул къизалагӀа цох еддий. Кхыйола ӀиндагӀ цох хьахьокхалуш хиннаяц. Ше волча тайпара, кхы лорале моттиг йоацаш, бӀайхача малха кӀалвисав из. Иштта маьлхе лийнна вола из шахматех ловза вахача низагӀа эшавенна, цу маьлхе кӀаллийна ийшав кӀаьнк. ТӀаккха дагадехад цунна: со иштта во хиларах, сона нахаца да ца харах, сона хинна бекхам ба ер. ТӀаккха уж мо долаш дола фаьлгаш, хетаргахьа, хӀанз бераш чӀоагӀа лоархӀам. Масал эцаш лоархӀам. Масал эцаш, дӀатӀаэцаргда аьнна хет сона. ХӀанз оаш фу аргдар цу тайпара фаьлгаш дийшача, цу Лелех, цу Витех? ХӀанз, ма аллара, цун чулоацам тахкаваланчул тӀехьагӀа, хӀанз нахаца цхьана а, масала, хӀанз цу Папухеца цхьана ший даьра харц долга хӀама хайнадий цу Витена. ТӀаккха из мо ший мо гӀулакх, харц долаш дола гӀулакх ца де, дукхагӀа лорабала, из дергдоацаш, цар теркам тӀабохийта болаш санна хет сона, бераш хӀанз из мо дола хӀама дийша, цунах масал эца долаш санна, из де йиш йоацилга, из даьчул тӀехьагӀа, моча оагӀорахьа царна из юха, хьаюха хьагучадаргдолга. Цунах теркам тӀабахийта, шоай цу хӀамана лорадала безарга а, юстара бу безарга а. Иштта, цар кхетам хьаэца болаш санна, цунах маӀан хьаэца долаш санна, тохка долаш санна хет сона цар, цунах масал хьаэца долаш санна. Эсет, цу даьшеи ноаношеи даь гӀалат ма дий из, деций? Да. Цу Витех, цу Лелех дахар дукхагӀча даькъе, деций? Шоаш харцахьа Ӏомабара тарра. Сонтал. Шоаш хьалхадаккхар. Сонтал дег чу ессай царна. Сонтал мел эрча хӀама да, деций? Да, да. ХӀанзарча нахах Ӏаламате аьлча чӀоагӀа йоал хьона сонтал. Да, йоал. МалагӀа масал доаладергдар хӀанз? Бераш дӀа-хьа цӀенош да тхоай, Ӏовдар да тхоай, вождар да тхоай яхаш, шоайла дувцаш дола хӀамах. Сонтале, къизалле вӀашка эттача хилаций царна юкъера дов? Деху. Сонтал, къизал шера йолаш хилча тӀехьа яхьаш, дӀакхахьа хьаяхьашта цунах дов даха болх хӀанз, масала, хӀанзара бола кагирхой. Масала, хӀанз Ӏа яхача тайпара, тха цӀа иштта доккха да, оаха е машен ийцай аьнна, цхьа дӀаволалу. ТӀаккха вож вар, естественно, цу юхе вагӀаш вар, хӀама ала йиш йоацаш ва из, тӀаккха юха белгалваьнна, юха тӀехьашкахьа вала, из ца деш, цунца нийсвала дукха гӀортац-кх из, из шоллагӀа дола бер. Из харц долаш санна хет сона, цӀагӀара хьадоагӀаш санна хет сона, из дас-нанас лард хьехам беча иштта хила йиш яц, деррига нах, деррига дезал бераш кхуврча из цаӀ я, иштта цаӀ сонта волаш, цаӀ, хац, ийша волаш, хила йиш я. Хетац сона, из нийсача оагӀорахьа гӀо дани хьехам бола бераш санна хет сона, да, даьша-ноаноша дезала. ХӀанз вай дувцаш дола къамаьл дукхагӀа дидактически оагӀон тӀа тӀаялар даьланзарий? Сона хетарехьа, уж деррига дувцараш цу хьисапе хила йиш яц. ДукхагӀча даькъе исбахьален лораде латта деза уж. Уж сурт, сибаташ къоасталуш, уж дашха ховш, хозача меттаца, хозача оамалашца, из хӀама тохкаш, берийца чам дӀатӀагӀоргболаш. Горькийс кхы а фу яхад? Цо яхад, духхьал уж дувцараш яздаь, байташ яздаь, дита йиш яц бераш. Царна скандинавский эпос ювца еза, греческий мифологи ювца еза, эрсий былинаш, кхыча къамий дуккха-дуккха фаьлгаш, тӀаккха сен духьа яхад цо из? Из цар сакхетам хозбе. Арахьара хьаийца долаш дола хӀама цхьаццадар царна гарга долаш, гарга долаш ма хилий, хилаций, Асет? Вай литератураца цхьана гарга долаш хул царна. Эрсий меттала, масала, йоазонхочо хьаийца произведени яле а, вай гӀалгӀайчунца цхьана цар шоайла. Масал эцаш бувзам цар цхьатарра болаш хилар, масал эцаш кӀезига атта долаш санна хет сона произведенеш. ХӀанз яхлуш классе, масал алахь, хӀанз яхлуш классе къоаналгаш да Иван Крылова яздаь. КӀезига атта долаш санна хет сона цар из Ӏомадеш хинначул тӀехьагӀа. Масала, ийслагӀча классе, бархӀлагӀча классе да из, Муталнаькъан Хьажбикара из таржам даь я уж байташ Лермонтова яздаь, Пушкина яздаь. Цхьа кӀезига атта долаш санна хет сона Ӏомадеш хинначул тӀехьагӀа, кӀезига атта хул тхо, оал, масала, бераш стихотворени. ДукхагӀа йолча байташ я цар, сигала байташ. ГӀалгӀай меттала дикагӀа дӀакхетаду цар из, хӀа. ИйслагӀча классе таржам даьр Муталнаькъан Хьажбикара произведенеш я цар тохкараш. КӀезига атта долаш санна хет сона, кӀезига бувзам цар цхьатарра хинначул тӀехьагӀа чулоацам аттагӀа цар Ӏомабар санна хет-кх. Цудухьа дукха юкъе ма кхувлий оаха таржамаш тхоай укх Да, хӀанз дукха йоацаш Ӏомадаьд оаха ийрслагӀча классе иштта таржам даь латташ йола байташ. Берий сакхетам, берий оамал, берий дог. Цхьайолча хана хьона дӀахьежача, цхьа воккха, хоза, низ болаш зӀамсаг хете, из дугалг оттанза хул из бер. ТӀаккха цхьатарра из хӀама дӀакхетац хьона цар. Дувцаш дола хӀама. Ший са чӀоагӀдаларга хьежжа хьатӀаэтт цо из хӀама. ТӀаккха дукхагӀча даькъе цу даьшеи ноаношеи цу хӀаман зем беш, дешаре царца уж хӀамаш. Хьал, тхьовра цхьан хана цхьаннеца хинна хӀама да ер да. Хьоца хила тарлу цу тайпара хӀама. Иштта масал отташ. Ӏа фу дергдар, хьайна из хӀама тӀакхаьчача? Е из хозал, дикал, иззал дика хӀамаш хьайна тӀадессача, лоалургдарий хьона из? Мишта вахаргвар хьо, курсант воацаш чакхваргварий хьо? МассагӀа-массагӀа хӀама Ӏомаде йиш я даьи наьнеи ший бера. Эггара цо дикагӀа де долаш дола хӀама нанас къаьстта. Из бер, дикагӀа дӀаэцаш санна. Из бер Ӏомадар. Дика Ӏомадар. ЛартӀа из хӀама Ӏомаде Ӏомадар. Цхьа моллагӀа хӀама дац из бер Ӏомаде Ӏомадар. Ӏомача хана из Ӏохоадаьдар яхаш, деша, язде тигац цу берас. Нагахьа санна. Цун безам, чам бийци цу дешарца, цу йоазонца ца хилча. Юххьанца Ӏа из Ӏомадаь деце. Система яхаш долаш дола хӀама берий кхолламе а, цар вахаре а Ӏаламате ала чӀоагӀа да. ТӀаккха дукхагӀча даькъе уж хӀамаш геттара белгалдаьхад цу эрсий классикаша. Ер Лали яхаш да ер дувцар, Аьсет. Са цӀи Лали я, Наьсар-Керте да тхо дахаш. Тха бешкара дукха тайп-тайпара оалхазараш да. Москалаш, гӀажаш, котамаш, боабишкаш, цийцаргаш. Царна юкъера цхьацца дола оалхазараш тӀехьа лелаш, даьха кӀоригаш цӀозза долаш да. Тха нанас нана-котамаш оал царех. Нана-котамаш уж яле а, кӀоригаш массаза Ӏехаш хул цар. ЦӀир-цӀир-цӀир доал го баьккха, белха мара тара да цар Ӏехар. Цудухьа сона царех чӀоагӀа къа хет. Цкъаза саьрг карта тӀаэтте кхайк со кӀоригаш: «Ципа, ципа, ципа, ципа», — аьле. Шоай Ӏехам соцабе, сога хьахьожа кӀоригаш, зӀокарча хьалъайе. Сенна елх шо, хаьтт аз царга. Нанас ховдар ма ду шоана. Такилгача хой хий ма оттадой. Баьццара бей ма бий шоана шортта ловза. Ӏаяха ладувгӀара тӀера яций кӀоригаш. Дукха ха ялалехь юха цӀир-цӀир-цӀир яхаш Ӏеха йолалу уж. ХӀаьта нана-котамашта-м царга йистхилар тӀехьа дезац хьона. Къуд-къуд-къуд яхаш эгӀазне Ӏимадаш еш. Карта тӀаеттийла йолалу уж. ТӀаккха сих-сиха Ӏайоал со карта тӀара. Со кхеран нана-котамех. Цар зӀокарча ирмаш тӀа хой шоана, цох кхоачам боацаш, кхерах хьекхаш ирм йой цар-м шоай зӀокарча. Цергаш мичай оалхазарий? Яц яй. Тха нани вӀалла кхерац нана-котамех. Уж цун къуд-къуд яхаш Ӏимадаш еш цӀаккха тӀехьа а дац. Эггара дукхагӀа нана гӀаж я сона тӀехьа удар. С оал цо, сабар де Ӏа, яхилга хила деза хьона из. Цкъа-м нана гӀажа ший зӀокарца са кочилг хьалаьцаяр, аз ма даггара нани яхаш цӀагӀа дийтача мара дӀахецанзар цо са коч. ЧӀоагӀа дихаяр гӀаж, со ше кхераяь. ДӀагаьна яьнна, со юха хьежача, аркъа лохаш елча хьисапе Ӏимадаш еш, ткъамаш вӀашкадетташ, тувсалаш латтар из. Цо са кочилгах чӀигалг яьккхаяр. Из сона бӀаргагуллуца Ӏохоссанзар а гӀажо кӀада зиг. ТӀаккха тугаш тохаш санна, дӀа мо зиг дӀадахийта, куро яхар. Москал котам яц кхы дикагӀа барегӀа. Спортсмен мо тувсалуш отт из сона тӀехьа. Цох кхы массагӀа еда езаш хул. Москал котам эгӀазъяхача бумбарг мо сейсе хул, цун къамарг ише. Аралелха доахкаш мо тувсалу жугӀар бӀаргаш. Ше геттара унзара хургйолаш ду цо из. Деррига оаха къувсар фуд? Со цар кӀоригаш елхаргйоацаш хьаьста-хьаьста тее гӀерт, хӀаьта нана котамашта из дезац. Шоаш теяц, е сога теяйтац. Тамашийна ноаной ба уж. Нани цар оамал йовза-йовзаш, а валлахӀи хьестац цар кӀоригаш. Цо со хьест. Укх дунен тӀара валлахӀи дош дацар, оал цо, хьо ецаре. Нана котамаш шоай кӀоригашка иштта оаларе, уж елхаргьяцар. Елхаргьярий? А. Ер цу цӀен юкъ зувш, зӀамагӀа болча наьха цу оалхазаршца бола бувзам, уж къахьегамга баха, из юртара боахам, цар леладеш долаш дола хӀама хоза долга, из сурт оттаде гӀертай со укхаза. ТӀаккха къахьегаш воацаш вола саг сона, бакъдар аьлча, массаза тамашийна хетав. ХӀама хьа ца деш хилча, фу деш ва из? Мишта йоаю цо из ха? Мах боаккхаш вац, маьчий тоаеш вац, араваьле, беш лелаеш вац. Беш лелаеш вац. Кхыдар, кхыдар. Цхьа дукха хоза хӀамаш да ма дий вайна, деций? ТӀаккха хьалха цӀен юкъ мишта лелайора, Аьсет? Кора кӀада шоаш нийсдора. ТӀаккха ше мел долаш дола барзкъа шоаш нийсдора. Из кулгаца дукхагӀча даькъе. Хозача йӀовхалца, кӀаьдача нигатаца, безамца, Ӏаламате ала хоза хулар чухье. ТӀаккха нана массаза цу дезала кӀийле тоаеш, хозъеш, беркатаца, ше долаш дола хӀама дӀа-хьа нийсдеш хилча, Ӏаламате ала хоза дезал отт царех. ТӀаккха хӀанз вай дийца долаш дола хӀама цу тӀа дӀакхоачашдар. Оаш шоай балха юкъе из къахьегам яхаш дола хӀама эггара чӀоагӀагӀа лорадоре, цунах хьахотталургбар аьнна хет сона безам, цунах хьахотталургбар аьнна хет сона тешам, наьха дог цӀенал, цар яхь, хозал, кхы дика-дика мел долаш дола хӀама. Из хӀама хьалхадоаккх, хӀанз масала цу Ӏа дийша дувцар чулоацам тахка болабенначул тӀехьагӀа, берашца из тохкаш хинначул тӀехьагӀа, бераш коа карт лостам бе, къахьега, хьурмат де цу хӀаман, масала, даьшта, ноаношта новкъостал де цу хӀаман, уж дукхагӀа из де чам царна тӀагӀоргболга, безам боагӀарга, из чам чугӀоргболаш санна хет сона, из дувцар дийша цунах вай тохкам бе эттачул тӀехьагӀа берашта. Даьла раьза хилва хьона таханарча вӀашагӀкхетаре дакъа лаьца. Беркате болх хилба хьа. Даьла раьза хилва шоана со передаче яхарах. Ер мо да вӀашагӀкхетараш каст-каста хилча, сона бакъахьа хет, даьша-ноаноша, вай зӀамига бераш пайдане хургдолаш, пайда эцаргболаш санна хет сона. Баркал шоана, шун болх беркате хилба. ХӀаьта шоана, тха хьамсараш, белгалдоаккх аз, литературни ГӀалгӀайченга хьажар шо. Кхы хургда вай дукха безаме вӀашагӀкхетараш. Ӏадика хийла шун.